Бур ӵукнаен! Эфирын иворъёсын ӝытонмы, студиын Александр Бикузин. Тодматске элькун иворъёсын. Арлы быдэ Удмуртиын 1,5 миллион тонна жуг-жаг люкаське. Сыӵе лыдпусэз шараязы Кун Кенешысь агропром огъетъя ялан ужась комиссилэн кенешоназ. Депутатъёс кылем-мылемъёсты интыян ужпумъёсты сэрттӥзы-пертчизы. Шаерамы туннэ 500-лэсь ятыр жуг-жаг куян интыос лыдъясько. Бадӟым люкетэз соос катрадлыклэсь куронъёссэ тӥяса кылдэмын. 14-ез гинэ кун реестре пыртэмын но кагазъёс вылэ кулэезъя пусъемын. Шуг-секытъёс вань кылем-мылемъёсты поттонэн. Каръёсын та уж радъямын ке, гуртъёсын туннэ валантэмъёс трос. Отын улӥсьёс жуг-жагзэс дышем сямъя матысь нюкъёсы куяло. Депутатъёс интыосысь кивалтӥсьёслы та ужпумлы бадӟымгес саклык висъяны ӵекто. Нош адямиослы кылем-мылемъёссы понна коньдон тырыны дась луыны. Кин ке мар лэсьтэ ке, любой коммерсант, но кин ведь так буш уз ну сое, солы тоже определённый кулэ коньдон, сое и машиналы топливо басьтыны кулэ, и машина содержать карыны кулэ, и нуыны но кулэ сое, водительлы зарплата но кулэ, тоже вань организационный вопросъёс, кудӥз, ещё дай определённые затраты, сое быдэстыны коньдон кулэ котькинлы. Соин ик адями валан кулэ, что туннэ нуналлы номыр но коньдонтэк уг лэзиськы ни. Ижкарысь автозавод таиз ар понна ужзэ 20-тӥ толшорысен мытоз. Завод ваньбур поттонзэ 1,5 толэзьлы дугдылытӥз. Ужасьёс шутэтскыны келямын вал. Но заводысь тросэз ӧнерчиос та дыр ӵоже Nissan моделен автомобильёсты поттонлы нимысьтыз дышетскизы. Ӵапак выль машинаослы оборудование люканэн сэрен предприятие вис карылӥз. Туэ угось автозавод Renault Nissan автомобильёсты люкан борды басьтӥськоз. Кылем арын предприятие автомобиль поттонзэ 19 процентлы будэтӥз, 58 сюрс пала Лада Грантаос люкамын. Туэлы 80 сюрс автомобиль поттыны чакламын. Анай капиталлэн быдӟалаез туэ 20 сюрслы йылӥз. 2007-тӥ арысен солэн быдӟалаез 250-ысен 429 сюрс манетозь йылӥз ни. Та дыр куспын Алнаш ёросын 1300-лэсь ятыр семьяослы сертификатъёс сётэмын. Соин ӵош кышкан мылкыдъёс кылдо, мар луоз программа йылпумъяськыку 2016-тӥ арын. Туннэ нуналлы та нылпиосы 31 декабрёзь 2016-тӥ арозь ке вордӥськемын луизы, соослы сертификат сётэмын луоз анайёссы, атайёссылы. И соос со уксёзэс уже кутыны быгатозы, ку соослэн сыӵе луонлыксы кылдоз. То есть 18-тӥ арын, хоть 2020-тӥ арын, ку соос лыктозы сертификатлы, но соос 31 декабре ке соослэн вордӥське нылпизы 2016-тӥ арын, соос хоть толэзь ортчыса, хоть кык ортчыса, хоть ар ортчыса лыктӥзы ке пенсионный фондэ документ вайыса, соослы сертификат киязы всё равно сётэмын луоз. Валтӥсь интыын профилактика. МЧС-лэн Удмурт Элькунъя управлениезлэн тылпулэсь утиськонъя ужан радлыказ бадӟым инты басьтоз калык пӧлын валэктон уж нуон. Паськытгес ужаны чакламын нылпиосын, озьы ик саклык висъяськоз арлыдоосын ужанлы. Арлыдоос пӧлын тылпулэсь утиськонъя валэктон уж дугдӥз 90-тӥ аръёсы граждан обороная курсъёсты пытсаллямен. Табере МЧС-лэн управлениез та ужпум борды выльысь берытске. Угось тылпулэсь утиськонъя куронъёсты ваньмыз тодыны кулэ. Собере тодэ вайтон нокинлы ӧз на люкеты, шуо ӧнерчиос. Трос, тани тросэз милям охват каремын ӧй вал дышетсконын, и курсы гражданской обороны, учебный консультационный пунктъёс, ТСЖ-осын, азьло ЖРП-ос ортчыто вал, табере выль формирование лэсьтӥськемын ТСЖ, ми соосын тоже ужаны кутском таяз аре, та дышетсконни бордын тоже. «Удмуртия» издательство аслэсьтыз галереязэ усьтӥз. Нырысетӥ адӟытонын калык суредасьлэн Валентин Белыхлэн ужъёсыз. Творчествозэ гажасьёс понна со мукет сямен усьтӥськиз. Суредъёсты дунъяз Татьяна Трофимова. Инкуазьлэсь чеберлыксэ но аспӧртэмлыксэ возьматӥсь суредъёс — со ортчемез. Та вакытэ Валентин Белыхлэн ужъёсыз мур философи мылкыдъёсын тырмемын. Сое малпаськыто адямилэн музъем вылын улонэзлэн кулэез, улонэз дунъян. Идея кылдӥз, что кӧня одӥг минутлы но уг дугдылы война адямиез адямиен виён. И вот со пельдуре сётон кадь мед луысал мынам со не шумпотон, син учкыса, таӵе чебер, кыӵе чебер ведь, а плакат, кыӵе тыр имеешь право адямиез вийыны. Ожмаськонъёслы сӥзем триптих адӟытонын валтӥсь инты басьтэ. Мур философи малпаськон сяна, со аспӧртэм луэ быдэстонэз ласянь но. И со ещё кыкэтажный, отын улӥяз возьматэмын музъемез, ну, археологъёс шуо, культурный слой, и отын музъем мурдалэз 1 метрлы ведь, ещё адями мугоръёсын, а мар-а, лыосын и арбериосын тырмемын, а мар-а. Тани таӵе Валентин Белыхез соос нырысьсэ адӟо. Малы ке шуоно, татын ну, философской, а мар-а шуод, сыӵегес ужъёсыз, кудъёсыз адямиез, ну, мон малпасько, ну, малпаськытонэ уськытозы но ас улонзы шоры мукет сямен учкыны косозы, а мар-а шуод. Соин ӵош адӟытонэ поттэм суредъёсын вань серемес пуштросоосыз но, соос лушкем малпанъёсын пачылмемын. Суредъёс пыр ведь мон адӟисько Валентинэз эшшо мургес. Со аллегория, со ачиз шоры, улонмы шоры, ачиз шоры серем пыргес учконо ведь. Соин ик котькуд суредэз ведь учкыса, адями сярысь ваньзэ вераны луоз. Кин со, кытысь со, мар со. Суредаськонлэсь ваньмон дыраз Валентин Белых тырше книгазэ гожтон бордын. «Записки художника» бичетэ пыртэмын луозы адӟытонэ поттэм ужъёсыз но. Татьяна Трофимова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарысь зоопаркын бадӟым шумпотонзы. Ортчем ар пумын тӧдьы гондыръёслэн гондырпизы вордӥськиз. Таӵе учырез зоопаркын ужасьёс вить ар возьмазы. Котыртэмын улӥсь пӧйшуръёслэн туж шер пиоссы вордӥсько. Кылем арын куинь зоопаркъёсын гинэ гондырпиос вордӥськизы: Мюнхенын, Таллинын но Ижкарын. Та тӧдьы гондыръёс егитэсь ай. Ижкар зоопаркын ужасьёс туж оско та парлы, куке но соослэн но гондырпизы вордӥськоз шуыса. Клетка сьӧрын улӥсь уйпал пӧйшуръёс пӧлын сыӵе учыръёс туж шер пумисько. Но ортчем ар пумын мукет парлэн, Норд но Думка тӧдьы гондыръёслэн, семьязы йылӥз, пичи гондырпизы вордӥськиз. Я попрошу, чтоб все нас поняли. Мы достаточно суеверны. Для того, чтобы это было, известить об этом сразу, хотя хотелось очень громко кричать об этом, потому что все сотрудники зоопарка, все службы зоопарка шли к этому событию именно 5 лет, с 2008 года, с момента открытия. Пичи гондырпиез зоопаркын ужасьёс асьсэос но ӧз адӟе на. Видеокамера гинэ сое чакласа возе. Анаеныз ӵош али со нимысьтыз лэсьтэм гондыр гуын уло. Мамаез вылын туж пичи атыке. Табере, табере пичи гинэ вылаз выдэмын. Со шунтэ ӝыгыртыса, мед со шуналоз, медам кынмы шуыса, потому что отын шуныт ӧвӧл, ваньмыз инкуазьын кадь каремын. Со озьы ик со куинь толэзь уроз ке маменыз, мамаез чик уг сиськы, уг поты отысь, потому что со весь пиналэныз уте сое. Ним но гондырпилы сётэмын ӧвӧл на, тодмо ӧвӧл, мумы-а со, айы-а. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёс, соосын тӥледыз тодматомы туннэ 19 часэ 40 минутэ. Ӟеч луэ.